Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin sayyidil anbiya'i khairil anbiya'i wa khairil anam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami'i ummatihi min ahlil qiyam wal Qur'an was siyam, amma ba'd. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Ta'ala selalu memberikan nikmatnya kepada kita, baik itu nikmat nisbah badan kita, Allah beri makan kita, Allah beri pakaian kita. Anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini. Engkau ya Allah menghidupkan kami, Engkau ya Allah memberi hidayah kami, Engkau ya Allah memberi makan dan memberi minum kami. Jadi Allah Ta'ala banyak memberi nikmat kepada kita. Mudah-mudahan kita tambah syukur kepada Allah, tambah taat ibadah kepada Allah, tambah zikir kepada Allah, tambah kita takut kepada Allah. Amin ya Allah. Alhamdulillah, ulun bersyukur hari ini sampai ke majelis ini, anugerah besar, nikmat besar. Ini insya Allah majelis ini raudhah min riyadil jannah, kebun daripada kebun surga. Mudah-mudahan perkumpulan semacam ini menjadi bara'atul istihlal, menjadi cuplikan, menjadi pertanda. Mudahan kena kita takumpul dengan Nabi Muhammad di surganya kena. Amin ya Allah. Alhamdulillah, kita lihat di dalam kitab Bukhari, Sahih Bukhari, atau kitab-kitab hadis lainnya, di situ ada diriwayatkan masalah bad'ul wahyi, sesuatu yang dimulaikan wahyu. Jadi, ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal wahyi. Sesuatu yang dimulai terhadap Nabi kita Muhammad daripada wahyu. Nah, sesuatu yang dimulai wahyu itu ada tiga. Ada tiga pendapat. Yang pertama, ada namanya ar-ru'yah as-salihah. Mimpi-mimpi yang bagus. Satu. Yang kedua, surah Al-Alaq, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, sampai ayat 5. Kemudian yang ketiga itu adalah surah Al-Mudassir. Ya ayyuhal mudassir qum fa'anzir, sampai lima ayat jua. Nah, yang pertama, awal-awal wahyu kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu adalah ar-ru'yah as-sadiqah, mimpi-mimpi yang bagus. Nah, jadi ini gambaran bahwasanya rohani seseorang di dalam at-tahirah, di dalam suci, inya katuju mimpi-mimpi nang bagus. Mudahan kita bemimpi Nabi Muhammad. Mudahan kita bemimpi-mimpi urang saleh. Amin ya Allah. Nang rancak tu bisa ai bemimpi, cuma bemimpi di kampung hadangan. Anu, barangkali kita ni guring dak baudu barangkali. Karena kan urang yang guring baudu itu Ada riwayat roh kita itu diletakkan Allah, namanya roh yaqazah namanya. Ada bahari waktu memondok, belajar kitab Darul Barzah. Barzah itu lebih umum dari kubur. Setiap kubur pasti barzah, setiap barzah belum tentu kubur. Karena ada urang kada bakubur di Salukut. Kada bakubur, nah itu barzah namanya. Nah, di dalam Darul Barzah itu roh kita tuh ternyata ada dua. Ada roh yaqazah, ada rohul hayat. Roh hayat mun kaluar mati. Bendera hijau di muka rumah, tulisannya innalillah wa inna ilaihi rajiun. Kalau roh yaqazah keluar, kita guring. Cucuk guring itu dasanaknya mati. An-naum akhul maut jar. Guring itu dasanaknya mati. Cucuk doa bangun guring, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah, ahyana, yang menghidupkan kami, ai aiqazana, yang membangunkan kami. Ba'dama amatana, setelah mematikan kami, ai ba'da ma anamana, setelah menidurkan kami. Nah, berarti pahamannya guring itu hukum mati. Jadi mun kada percaya mati, jangan guring. Mun kada percaya bangkit di kubur, jangan bangun guring. Kita percaya mati, kita percaya yaumul ba'as, dibangkit di kubur, percaya. Wa ilaihin nusyur tuh kita percaya. Nah, di dalam kitab Darul Barzah itu, roh tadi ada namanya roh yaqazah. Nah, roh yaqazah kita tuh munnya kita guring, berudu kita, insya Allah roh yaqazah itu diandak Tuhan tahtal arasy. Apa gawian roh kita? Yusalli baina rabbih, inya sembahyang di hadapan Tuhannya. Mudahan kita setiap malam sebelum tidur, mudahan kawa beudu. Amin ya Allah. Mun beisi laki guru kayapa? Kada batal lah udu? Nah, kita mazhab Syafi'i nih. Tagatuk bini batal, syahwat dak syahwat batal. Lain mazhab Hanafi, Abu Hanifah, itu pepalingannya Syafi'i, syahwat dak syahwat dak batal. Lain Ahmad bin Hambal dengan Imam Malik betafsil, munnya syahwat hanyar batal, dak syahwat dak batal. Imam Syafi'i itu apik luar biasa. Cucuk kita hampir-hampir mayoritas Indonesia kita bermazhab Imam Syafi'i. Kita kada jadi masalah tagatuk bini batal. Banyu banyak banget. Tuh irigasi sebelah tuh. Ya kah? Bahkan Indonesia ini terkenal dengan 1000 sungai ke pulau kah? 1000 sungai. Sungai Paring, Sungai Rangas, Sungai Ulin, Sungai Kacang di Sekumpul, Sungai Tabuk, Sungai Lulut, banyak sungai kita. Sungai Pinang, terserah aja lagi nang mana kah lagi. Punya sungai manyungai. Jadi tagatuk batal tuh ada aja banyu. Nah, jadi kita mazhab kita Imam Syafi'i. Kayapa? Oh, kada apa-apa. Ulun senang ketika guring itu maumpati selain mazhab Imam Syafi'i, tagatuk bini dak batal. Nggih, cuma munnya sembahyang baudu, baca Quran baudu. Nya kada apa-apa jua guring umpat pendapat kada batal. Yang penting kita kepingin waktu guring itu dawamul udu. Mudahan katuju dawamul udu. Amin ya Allah. Karena pendapat Malikiyah, gurin muhajjalin itu dawamul udu. Jumhur ulama, gurin muhajjalin, muha bercahaya, tangan bercahaya, batis bercahaya, itu orang nang membasuh melebihi daripada wajib. Itu jumhur ulama. Cuma mazhab Maliki, arti gurin muhajjalin tuh munnya batal baudu gitu nah. Itu keistimewaan dawamul udu. Nah, orang yang guring berudu, insya Allah, insya Allah, insya Allah, guringnya nyenyak, berkualitas, dan ibaratnya bemimpi, insya Allah mimpi nang bagus-bagus. Mimpi yang bagus-bagus, insya Allah. Hadir entah. Jadi amalkan udu, cucuk Imam Ghazali melajari kita sebelum guring itu ada sembahyang sunat mutlak dua rakaat, menghadap kiblat dan sembahyangnya berduduk di atas ranjang, di atas keguringan kita. Mengapa Imam Ghazali melajari sama itu? Supaya kita guring hal keadaan berudu. Cuma munnya pian datang bulan, pian haid, itu Allah Ta'ala beri pian keringanan, itu rukhsah, keistimewaan bagi pian. Insya Allah pian nang katuju istiqamah berudu, ketika datang bulan, insya Allah dapat padilah udu tetap. Tadi ujar guru tadi, hadis Nabi, niatul mu'min khairun min amale. Ketika kita uzur, ya kah? Nih kita nih katuju hadir di majelis ilmu. Kita katuju baca dalail, baca. Nah, lalu kita uzur, entah kita tuha, garing, lalu kita kada mampu lagi, cuma waktu sihat kita hadir ke majelis ilmu, baamal, baibadah. Ketika garing, garing itu maulah kada hadir, garing itu maulah kada kawa babacaan, insya Allah kita waktu garing tatap hukum hadir, hukum babacaan. Nang ngalih tu waktu sihat kada babacaan. Ketika garing, dak dapat padilah. Itu niatul mu'min khairun min amalih. Nah, jadi oleh karena itu anugerah besar, nikmat besar. Nah, jadi Nabi kita bermimpi, bahkan di mimpi itu Nabi kita 6 bulan, dari bulan Rabiul Awal sampai bulan Ramadan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan. Jadi 6 bulan sampai ke bulan Ramadan. Nah, Nabi kita mimpi, mimpi nang bagus malam. Pinta. Ada urang datang ke rumah, "Guru, ulun guru ai bamimpi, nggih bamimpi sambahyang baimaman lawan guru, lawan urang alim. Apa mimpi ulun?" Ujar ulun, "Mudahan pian bamimpi laki alim." Amin. Cuma guru ai, imbah salam ulun tiring muha pian. Nah am, iya am sudah. Ini perang dunia ketiga macam han. Ujar ulun, "Pian baudu lah?" "Kada nah," jar ulun, "kada usah." Lain-lain munnya baudu. Nah, jadi oleh karena itu ini agama melajari kita, karena orang berudu tuh rohnya tahtal arasy, rohnya dinaikakan ke langit. Kalau roh naik ke langit berkat berudu, kada mau bamimpi di kampung hadangan, karena hadangan di bumi, kadada di langit. Nah, mimpi-mimpi ketemu si Abdul Qadir Jailani, ketemu wali-wali nang kita baca manakib setiap bulan, itu guringnya baudu insya Allah. Karena urang saleh tuh rohnya di langit. Ya kah? Nah, di enta, lain di bumi nih ada masjid, ada dugam. Dugam tuh dunia gemerlap atau dugam tuh duduk gemetar. Ima-ima unggut-unggut atau uling-uling. Mun kada mabuk tilir tak. Nah, jadi oleh karena itu inilah dunia. Kalau di langit itu roh malaikat, roh para nabi. Artinya tuh handak bamimpi urang saleh, amalan pertama guring baudu. Mudahan kawa maamalakan. Amin. Bermimpi Nabi kita selama 6 bulan, karena mimpi itu termasuk mukjizat satu juzu daripada 46 nubuah di kitab Ihya tuh. Nah, ketika Nabi itu ketika bermimpi disukakan Nabi akan khalwah, akan uzlah. Ke mana khalwahnya, uzlahnya? Ke Gua Hira. Ke Gua Hira, urang menyambat Jabal Nur, Gunung Cahaya. Bahari guru memadahi, munnya sampai jar sidin ke Jabal Nur, mudahan sampai ke sana barataan. Amin ya Allah. Udah tahu ai kena Arab maulahakan nang apa itu naik ke atas tuh, masin ke atas sana. Nang kaya di Taif jua. Mudahan sampai ke sana. Di situ Nabi kita dapat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu nur, itu ilmu, ilmu itu nur. Nah, minta di sana mudahan alim tujuh turunan. Amin ya Allah. Minta mudahan anak cucu alim-alim. Kada papa ai, di rumah tu jar guru bahari, jar abah guru, mun kawa di rumah atu ada nang alim. Anak kah, cucu kah? Mun kada anak cucu, minantu. Nah, ini tata. Oh, di muka kita ni ada kah nang bujang? Ha? Oh, ada banar. Guru siapa? Oh, Guru Ataillah. Nah, mudahan kita doakan mudahan capat bebini sidin. Amin. Anu, jangan amin tunggal. Itu tawarakan. Nah, jadi alhasil kada apa-apa ai kan, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Nya buai ada beberapa perkara, perkara tu barangkali kita supan betakon lawan guru. Ketika ada anak, ketika ada cucu atau minantu, ya kah, atau laki, nah nyaman betakon dintu nah. Nyaman betakon. Nya ada beberapa perkara pertanyaan tu agak sedikit lanji bahasa Banjar. Apa, ceroboh kah ngarannya? Kada bagus gitu nah. Cuma ngaran ilmu fikih, ha? Ilmu fikih. Ada urang datang ke rumah. Kita tak datang ke rumah. Ulun ni guru ai sebenarnya supan pang betakon. Julun napa gerang? Ulun ni imbah kawin. Bakumpul laki bini. Jadi ulun tu mandi, laki ulun mandi. Imbah itu guring, subuh bangun handak sembahyang subuh, sakalinya di salawar dalam ulun ada air mani. Pertanyaan ulun, ulun ni mandi lah pulang? Kan sudah mandi. Han bujur jua lah. Ulun ni guru supan pang sebenarnya nah. Supan banget. Cuma ulun mandi kada gitu nah. Nah, dintu mah jar ulun, ulun hanyar suah ada urang betakun ka sini. Ih, lanji pang. Ulun gin rasa supan mendengar. Nih hari ini gin supan bekisah. Cuma kada kawa ai. Ya kah? Jadi ujar ulun sama ini umpat betakun, ulun ampun maaf jua nah, ampun maaf. Pian gin ampun, ulun ampun ja jua. Anu, pian bakumpul lawan laki pian itu, pian inzal lah? Inzal tu apa, guru? Nah, inzal itu jar ulun kaluar mani. Oh, kada guru ai, ulun rasa diperkosa. Anu, kada mood, kada serak. Ulun malayani laki ja, ujar ulun gawi-gawi ha situ. Inya tuntung kena paculakan, imbah paculakan purukakan pulang. Intu ulun dada rasa diperkosa pang, iksal ulun, malas, kadada mood, kada inzal. Oh, mun kaya itu berarti mani di salawar mani kada mungkin laki urang. Pasti mani laki saurang jua. Nah, ampun maaf, berarti pian kada wajib mandi karena itu bukan mani diri pian. Seandainya malam tadi pian inzal, pian umpat keluar, pian menikmati, kemungkinan itu mani pian, berarti pian mandi wajib. Oh, nggih. Terima kasih guru, terima kasih. Han, ngini ujar Nabi Muhammad tu, ujar Siti Aisyah, ni'mal nisa'u nisa'ul ansar. Sepaling bagus bebinian adalah bebinian urang Ansar. Mengapa gerang? Karena bebuhan bebinian Ansar inya kada supan betakun, sekalipun pertanyaan itu agak lanji tadi. Nah, jadi sama itu. Jadi oleh karena itu kita penting-penting masalah ilmu, apalagi ilmu tauhid, fikih, tasawuf, bila itu. Ini kita membaca manakib nih pancingan-pancingan guru aja, metode marketing guru aja. Cuma kena dimasuk fikih, tasawuf, tauhidnya. Karena itu fardu ain, bukan fardu kifayah. Mudahan hidup katuju bededangar. Amin ya Allah. Lalu Nabi kita dicintakan khalwat, uzlah, masuk ke Gua Hira. Nabi kita amal ibadah taat di sana. Nabi kita tahannus. Tahannasa tu wajan tafa'ala. Diambil kata-kata al-hansu, al-hansu tu dosa. Tahannasa tu tafa'ala lil izalah, artinya menghilangkan dosa, menjauhkan dosa. Jadi berjauh itu supaya selamat. Ulun senang kekanakan kita masuk pesantren, masuk pondok. Nang nyata mereka jauh dari HP dahulu. Ulun mun pian anak cucu pian ada di rumah pian kada memondok, nggih, ulun pasan pian jadi rimnya. Kakanakan itu nya ada beisi nafsu, nafsunya lebih galib, akalnya maglub. Karena kakanakan tu akalnya dikit. Ngarannya gin kakanakan, kada beakal. Munnya beakal tuha. Itu ta. Jadi kakanakan itu nafsu, nafsu itu kaya gas, akal tuh kaya rem. Berarti mun pian di rumah ada anak, ada cucu, HP ja di tangan, tiring ha, nya kada berem. Gas tarus. Iya malam, iya siang, mun kada habis baterai nyampe. Ada nang ditukunakannya ka dinding. Han, jadi pian nang jadi remnya. Ayo tong, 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 kumpul HP tong. Jam 10 malam tong, isuk sakulah, sakulah. Ayo sudahlah bamagrib, sini HP, HP, magrib. Magrib isya dak boleh HP, baca Quran. Baca Quran. Imbah isya hanyar boleh HP. Jadi pian jadi remnya. Nang ngalih tu remnya blong jua. Nah, abahnya jua. Nah, mamanya sama. Dimapa nang blong sarumahan. Ini kada menyinggung, kada, cuma berhadapan. Asam janar munnya marasa ya toh. Inta nintu badadangar itu nah bada, oh iilah, aku ni rem, anak itu gas, hidup mun gas kada barem bahaya. Ulun dari Martapura ada ceramah maisii di dinas kehutanan dulu sebelum corona. Inta meninggal sakalinya bapak nang maundang tu, ampih ulun maisii di situ. Inta tukang undang mati sudah. Jadi waktu itu mobil ulun disalip oleh motor truk. Motor truk tuh betulisan di belakangnya, macam-macam truk tuh betulisan di belakang. Tulisannya sama ini, putus cinta soal biasa, putus cinta soal biasa. Mohon supir truk kada gagampangan, mantang-mantang banyak warung jablay. Cuma kada seberataan pang, tuh oknum aja gitu tak. Putus cinta soal biasa, putus rem, matilah kita. Oh, bujur jar ulun, tarujuk urang. Oh, paham. Dintu jua kita, akal ni rem. Hidup munnya benafsu, kada menggunaakan akal, seumur hidup ranjah tarus. Yang mengamalkan tiga H, halal, haram, hantup. Munnya ampat H, habis harta masigit. Nah, mudahan hidup ni menggunaakan akal. Nah, cuma akal ni buai pulang, inya ini ajzun. Akal, al aqlu idza tajarrada anil ilim fahuwa daif. Akal itu munnya sunyi dari ilmu, kita ni beakal-beakal ai berataan, al insan hayawanun natik. Manusia ni beakal berataan. Sakulah kada sakulah ada akal. Ya kah? Urang gila tu gin beakal ai, cuma sayangnya hilang. Hilang akal ngarannya. Kalau guring beakal ai, cuma tedinding. Anu itu. Jadi guring itu namanya satrul akli namanya. Kalau urang gila izalatul akli namanya. Nah, itu. Nah, jadi akal kita munnya sunyi dari ilmu, inya daif, inya lemah. Oleh karena itu kita harus berhajat dengan ilmu. Jadi akal plus ilmu inya menjadi galib, maka nafsu menjadi maglub. Nang beilmu ni kaya apakah? Jadi oleh karena itu mudahan hidup katuju hadir di majelis ilmu. Nah, kita jadiakan majelis ini kaya Gua Hira kita. Ini Gua Hira ini nah. Nah, dinta. Mudahan laki menolongi pian beribadah jua. Amin. Nya ada jua urang baucap, ngapa mengaji? Nang ada haja kada tapakai lagi. Banyak diisi baju kada dipakai, sama ai batilanjang. Oh, lain. Baju, baju, ilmu, ilmu. Ada jua urang menyambat sama, "Ih, si anu tuh rajin pengajian, guru ini ada, pengajian itu, guru itu ada, di mana-mana pengajian ada muhanya, matanya hilang." Berarti guring. Kudangar-dangar bepandir di warung, urang ja nguyai. Rupanya ada nang malawanakan. Jadi jar urang, ikam pang nyambati urang mangaji, pengajian kada. Ulun umpat batakun lawan pian nang hadir di pengajian ni lah, tulak mangaji, bulik nyambati urang, kada pernah mangaji, manyambati urang, kira-kira bagus mana? Kada bagus ai kada-duanya. Cuma setidaknya satu-satu draw. Ya kalo, mengapa jadi draw? Tulak mengaji dapat pahala, imbah tu bulik mengaji nyambati urang, pahala mengaji itu teka urang. Hakun lah pian? Cucuk di dalam risalah Qusyairiyah, mun handak manyambati urang, sambati kuitan. Nyaman pahalanya teka kuitan. Cuma pertanyaan satu, siapa menyambati kuitan? Nah, munnya kaya itu jangan nyambati urang. Han itu tah. Mudahan kawa jaga muntung. Amin ya Allah. Ulun tahu ai bebinian nih di dalam ilmu psikolog setiap hari inya menghabiskan kata 5.000 kata. Berapa? No, 20.000, banyak lagi, tambahiakan ha. Ulun mendengar 5.000 aja. Lalakian kurang. Alhasil bebinian dasar banyak muntungnya. Nah, itu tuh ulun sanang bebinian nih, katuju dalailan, katuju maulitan, katuju jikir tujuh laksa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi munnya bulik ke rumah, rumah behamburan, ya kah? Anak hingus julur-julur, abahnya mangaruh guring, insya Allah ampih bamamai, habis dah kata-kata di majelis. Muntung panat sudah. Habis dah nang 2.000 tadi. Hen. Jadi dasar bagus jua enta. Lawan bebinian ni Allah ciptaakan dasar banyak umung. Mengapa bebinian banyak umung? Karena al-um lil tarbiyah. Bebinian dasar mendidik anak. Lain laki abahnya al-ab lil in'am. Abah tu mencari napakah. Cucuk lalakian tu jarang bepandir. Cucuk lalakian tu tidak bepandir dengan kata-kata. Lalakian tu ranai, gila dah sidin. Nah, jadi oleh karena itu bebinian cucuk bemamai ke anak. Dinto, ayo, ayo sembahyang, sembahyang, ayo, ayo, ayo belajar, ayo HP kumpul. Bebinian memang sama itu. Mun kada sama itu bebinian, inya dasar disuruh beceramah inya di rumah. Dasar disuruh beceramah, kada papa inya banyak. Nah, jadi alhasil sekali lagi pian beisi akal, mudahan akal kita beisi lawan ilmu. Supaya apa? Akal kita jadi superhero. Superhero ngarannya, kawa mangalahakan nafsu. Ada pian tuh di simpang ampat tuh nah, simpang ampat Sekumpul lampu merah. Itu tuh ada ulun lihat urang bebaju Batman, baju Superman. Nah, itu cibuk di tangan. Uma ya Allah ya Rabbi, ini kada mahina kada lah, kada mawada kada. Cuma rasa takajut nah melawan superhero di TV itu nah. Kalau superhero di TV itu kan menolongi urang. Superhero nang ada nih minta tolong lawan urang. 2.000, 2.000, 2.000 jadi itu nah. Jadi siapa akal kusung daripada ilmu itu seperti superhero nang kadada beisi kekuatan lagi. Nah, mudahan hidup beilmu. Amin ya Allah. Nah, dua sudah lah. Kemudian yang ketiga, yang terakhir, Nabi kita itu ma budi'a bihi Rasulullah minal wahyinya. Yang ketiga adalah surah Al-Mudassir. Ya ayyuhal mudassir. Jadi Nabi kita bulik dari Gua Hira dapat lima, khamsu ayatin, lima ayat, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sampai lima ayat. Nabi kita bulik ke rumah, takutnya luar biasa, datang ke rumah, nggih, zammiluni, zammiluni, salimuti ulun, salimuti ulun, lalu disalimuti ulih Siti Khadijah. Setelah tenang Nabi, ujar Siti Khadijah, "Napa pian?" Bekisah Nabi di Gua Hira ketemu malaikat Jibril, bla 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 bla. Nah, inilah Siti Khadijah, buai. Siti Khadijah tuh orangnya masya Allah. Mudahan nang hadir nih kaya Khadijah berataan. Itu biar sekalipun ngarannya kada Khadijah, jangan beganti ngaran berataan, jangan. Mudahan akhlak karakternya nah. Tasyabbahat qulubuhum ini nang kita kehendaki. Karakter-karakter Siti Khadijah, akhlak-akhlak kaya Siti Khadijah. Khadijah itu pintar, cerdas, mampu menenangkan hati laki yang gundah, yang takut luar biasa. Apa? Bil qauliha. Satu perkataan Khadijah, ujar Siti Khadijah, "Fa wallahi, demi Allah, la yuhzinukallahu abadan." Satu riwayat, "La yuhzika Allahu abadan." Allah tak menyedihkan pian seumur hidup, wahai kekasihku Muhammad. Allah tak akan menyedihkan pian, menghinakan pian. Ini perkataan yang maulah laki tuh senang. Jadi jangan lawan laki tuh nang kada bagus, bungul, bangsat, satua bekit, kampang, kurang ajar, kuntilanak, anjing, macam-macam. Jangan, maras laki. Ya nang manjuhut nang pantat takakicap tu ya tasalah juhut laki. Han, jadi ulih karena itu jaga pamuntungan, jadilah istri pandirnya mampu menyenangkan laki. Itu Khadijah. Dengan perkataan lagi, bukan perkataan, bifi'liha, dengan perbuatan Khadijah. Apa perbuatan Khadijah? Nah, Khadijah bawa Nabi Muhammad ke mana? Ka Warakah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay bin Kilab. Datang ka Warakah karena sidin beragama Nasara, sidin urang ahlul kitab. Ternyata ujar Warakah bin Naufal bahwasanya ini Muhammad adalah nabi yang ditunggu-tunggu, nabi akhir zaman. Inilah kecerdasan. Mudahan nang hadir nih, mudahan kaya Siti Khadijah. Pintar, cerdas. Gitu. Khadijah tuh buai bujur ai tuha pada Nabi. Nabi kawin lawan Khadijah tuh umur 25. Khadijah tuh umur 40. Berarti 40 dipotong 25, 15 tahun tatuha Khadijah. Bulihlah tatuha bini pada laki? Boleh. Takawini bocel kah jar. Ujar nang di HP ngintu tuh nah. Jadi ento. Nah, cuma buai Khadijah itu, Khadijah itu bujur sidin umur 40, cuma kaya urang umur 20, 30. Anum, awit muda jar urang wayahini. Nah, ninta. Barangkali buai ibarnya artis tuh barangkali Yuni Shara. Tahu jua kah pian di Yuni Shara, Bu? Anu dasanaknya Krisdayanti, anu mantannya Raffi Ahmad. Nah, ya kalo sarah ulun eh. Baca manakib sadikit. Nah, ini tetap. Jadi anu awit anum, awit anum, awit anum, awit anum. Ada buai amalan supaya awit anum tuh ada. Napa amalannya? Anu limau nipis belah dua, saparo beisukan, saparo sore. Nangapa digintas di muha. Kada nih bujuran pandir ulun, ulun kada bagian ulun. Kada digisang buai. Apa limau nipis murah aja. Jangan iwak aja di limau nipisi, muha pian tuh nah. Nah, limau nipisi tuh bujur tuh. Itu tuh kaina buai pupur bebiji nah, mun laki kadeda kena tulak begawi kenapa pupur bebiji. Munnya di rumah laki jangan pupur biji, kena laki kelimpanan mencium. Rapai inya. Nah, dintu tuh urang bahari dintu tuh awit anumnya. Gitu tuh. Khadijah tuh masya Allah tabarakallah, urang langkar, urang bungas. Inta. Ulun pasan sabuting jar nang pian hadir nang diisi laki, anu jangan lingkah gincu di hadapan laki. Itu aja buai. Karena bebinian tuh perasaan ulun munnya mau begincu mirip haruan beasam kamal. Kada tuh bujuran ta? Mun haruan kada beasam kamal sanga ha. Ya kaya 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 kaya. Jangan mangibit, melihat gin kada hakun. Coba begincu, coba itu beasam kamal, beasam kamal. Apalagi nang becalak mata. Nang di kelopak mata tuh napa ngarannya tuh napa? Loksado kah apa ngarannya? Eyeshadow. Nah, di itu tuh nah. Nang di pipi ini napa ngarannya nah? Nah, biskom. Nah, itu tuh. Punya ngapakah ngarannya kada tahu jua. Oh, paham. Jadi buai cantik itu ada dua. Jamal tuh nah, cantik tuh ada dua. Cantik itu ada dari sononyo, ada dari dononyo. Ngen. Kalau dari sononyo tuh nah dasar matanya galak, hidungnya mancung, bibirnya tipis, dagunya belah dua, buritnya mangerangga. Itu dari sononyo. Cuma ada cantik tuh dari dononyo. Coba buka ke salon. Wah, nini nini ini gin ke salon, bah sakit keluar, buih lo angkar bener. Imbah didiko bungas, imbah bulik behujan tabulik pulang ke asal. Luntur dikonya. Ngen kada gagampangan. Nah, minta mudahan kaya Khadijah barataan. Amin. Nah, yang terakhir Nabi kita fatrah, Satu riwayat sanatani 2 tahun, satu riwayat sanatani wa nisfun 2 tahun setengah, satu riwayat salasu sinin, 3 tahun patrahnya antara Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq dengan ya ayyuhal muddatsir. Mengapa ada fatrah? Anu, liyadzhabar rau'u min qalbih, supaya menghilangkan rasa takut di hati Nabi Muhammad. Puga melihat Jibril. Yang kedua, liyahsulu tasyawuq, supaya hasil rindu ketemu Jibril. Itu di kitab itu mengapa ada fatratil wahyi itu. Nah, ketika itu Nabi kita ke Gua Hira lagi. Sebulan Nabi kita di Gua Hira, riwayat Jabir bin Abdullah, keluar dari Gua Hira ternyata mendengar panggilan, cangang ke kanan, cangang ke kiri, cangang ke muka, ke belakang, kadada urangnya. Dintu tu sampai tiga kali hanyar cangang ka langit. Sakalinya ada Jibril di atas langit, antara langit dengan bumi, duduk di atas kursi. Kursinya pun tarabang di atas langit. Maka ketika itu bulik pulang Nabi takutan, berselimut pulang, lalu turun ayat, "Ya ayyuhal muddatsir, wahai orang yang berselimut." Nah, inilah alhasil kesimpulan yang ulun sampaikan hari ini. Inggih, itu yang ulun baca. Ulun ni sebenarnya alim membaca aja. Inggih, mun kada membaca kada alim jua. Tidak tak. Kalau bahasa ulun alim sejam. Karena sebelum ke sini sejam mutalaah dahulu. Nah, dintu. Itu aja yang ulun sampaikan. Salah hilap mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.